Hello, welcome to the United Synagogue Online. My name is Rabbi Finn. Unfortunately, Rabbi and Rebbetzen Taylor aren't able to be with us tonight, but I'm part of a rabbinic team here in Borehamwood and Elstree United Synagogue. I know this doesn't quite look like a shul. This is my home, but we are here to bring in Shabbat together. And this is an incredible Shabbat, Shabbat Bereishit, the Shabbat of beginnings. Let's start the year after the Chagim in the most amazing song-filled way. And let's just think about the Chagim for a moment. How lucky were we, certainly in London, to be able to sit in the sukkah every single meal. I can't remember a sukkah when we've had such incredible weather. It's been wonderful. I hope you had a wonderful time wherever you are. We're going to start in the traditional way. Now, for those of you who are not from Borehamwood and Elstree United Synagogue, you will not know that I'm not blessed with the most amazing voice, so you're going to have to sing along as loud as you can. Nobody else can hear you except for people in your home, so I hope you join in. I hope you sing along. We are going to start off, as is traditional, with Yedid Nefesh. If you're using the green siddur, it can be found on page 256. Yedid Nefesh Av Harachaman Meshoch Avdecha El Ritzoinecha Yarut Zatecha Kamo Hayal Yishtachave El Mul Hadarecha Yeravlo Yedidoitecha Minof Betzuf V'chol ta'am Haduna Ezif ha'olam Nafshi cholat ahavatecha Ana wel narfanala Beharot la Noam zivecha Az titchazek v'titrapei v'hayetala simchat olam vatik yehemuna rachamecha v'chusana al beinahu v'cha Ki ze kama nichsoif nichsafti lirot betiferet uzecha eile chamda libi v'chusana ve'yati talam Higalena ufros chabibi alayeh etzukat sheloimecha tairevet michvoidecha nahagila v'nismacha wavoch maherehov Kiva moed v'choneinu ki me'olam yana nai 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 yana nai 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 yana lai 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 nai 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 yana nai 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 yana lai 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 yana nai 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 yana lai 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 yana nai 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 yana lai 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 Nine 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 in a nine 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 in a lie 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 in a lie lie nine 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 ya lie lie whoa nine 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 in a lie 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 nine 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 in a nine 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 lie lie in a nine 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 in a lie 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 in a nine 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 in a lie lie nine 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 in a nine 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 in a nine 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 in a lie lie nine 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 nine. Before we go to the Chudar Adonai, let me just share with you
A very short idea for this week's Torah portion, for this week's Parashat. It is an incredible, incredible portion. Bereishit, it literally speaks about the creation of creation. We're told how God creates the world. Over 6 days, God is creating, and then on the seventh day, Shabbat, God rests. And so to Shabbat, for each and every one of us, is a festival of creation, a time in which we are supposed to celebrate, supposed to remember that God is the creator of our incredible, incredible world. But that also brings with us responsibility to look after, to cherish, to really care for the world that we live in. The rabbis in the Talmud have a debate. And the debate goes as follows. What is the most important principle in the Torah? What is the most important principle that we should be telling the entire world that is found within our Bible? And there are various opinions across the Talmud, across the oral tradition of potential candidates. Shabbat, keeping the laws of Sabbath, keeping the laws of kosher, the idea that God is the creator, the idea of Shema Yisrael, Hashem Elokeinu, Hashem Echad, belief in God, one God who is all powerful, all knowing, all present. But it really comes down to two candidates at the end. One approach is the famous approach of Rabbi Akiva. V'yahavta l'recha kamocha, he says, zeh klal gadol b'Torah. To love your neighbor as you love yourself, that is the most important principle of the entire Torah. But actually, that doesn't seem to be the final answer. In fact, the final answer comes from Ben Azai. And Ben Azai says that the most important idea, the most fundamental idea in our Torah is actually in this week's Torah portion. It's actually what is going to be read in shuls around the world tomorrow. It is the very beginning of chapter 5 in the book of Bereishit, the book of Genesis. Zeh Sefer Toldot Adam. This is the book of the generations of humanity. B'yom, on the day bara Elohim Adam b'dmut Elohim asaltam, on the day that God created humanity in the image of God, God created them. Zachar nekeva, man and woman, bara'am, God created them. And then the rest of this chapter goes through to show how from Adam and Chava, Adam and Eve, the rest of humanity followed on afterwards. Everybody is descended from Adam and Eve were created, but B'Tselem Elokim, in the image of God. Ben Azai says that this is the most important principle. What is it? That there is a bond of brotherhood, there is a bond of sisterhood that unites the entirety of humanity. And just like Adam and Chava were made in the image of God, so too each and every one of us is made in the image of God. And that comes with it the responsibility, what I like to call keeping the covenant of brotherhood, which is to love your neighbor as you love yourself. Just as you don't want something bad to happen to you, so too you do not want anything bad to happen to others. Just as you are created in the image of God, so too everybody else is created in the image of God. And with that belief comes the responsibility to look out for everybody, irrespective of who they are, of where they come from, of their background, of their culture, of their skin color. It doesn't matter. We are all created in the image of God. And so too, we as Jews have a responsibility to look out for the vulnerable, to look out for the oppressed, to stand on the side of those who don't have a voice, because that is how we fulfill our duty on this earth, to remind everybody that we are all special. We are all created in the image of God. And that, says Ben Azai, is the most important principle in the entirety of the Torah and the message that we can take from this week's Torah portion. So I want you to think about what is it you can do in your own lives to really help other people, to demonstrate this principle. And I'm going to let you think over that over the course of Shabbat. But first we need to do Kabbalat Shabbat. We need to actually bring Shabbat in. So if you have a green siddur, please join me on page 258 for L'chun Ranana. L'chun Ranana l'Adonai, Nariya l'tzu yisheinu. Apayim shana kut b'tov yamar antoyei levapeim vehem lo yadu drachai asher nishbati v'api
אם יבואו למנוחתי, איי, שבו לאדוני, שיר חדש, שבו לאדוני כל הארץ, שבו לאדוני ברכו שמו, פסו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כואבויתו, בכל העמים מפלותיו, כי גדול אדוני, ומלמי יחוד נויראו על כל אלוהים היי, כי כל אלוהי עמים מלילים ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ויעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו, ישתחוו לאדוני בחדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, ובגויים אדוני מלך, עתיקון תבל באו אל תימוד, יד דינמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ים הים ומלואו יעלו שדי, וכל אשר בו יהי, אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ויאמין באמונתו, ינאי נאי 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 ינאי נאי נאי ינאי נאי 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 ינאי נאי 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 ינאי נאי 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 ינאי נאי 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 ינאי נאי נאי la na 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 ya na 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 la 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 ya na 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 la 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 ya na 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 ai la la ai na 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 ya na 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 ya la na na ya na na. I'm on page 260. Adonai Malach, Tagel Ha'aretz. אוהבי אדוני סינורה, שומר נפשות חסידיו, מיד ושעים יצילם, עוזרו על הצדיק, ולשבילי שמחת שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו, מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו, הודיעו אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל ארצי הארץ, את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בחיו הינו, בחינו בכל זמרה, בחצוצרות בכל שופר, הביאו לפני המלך אדוני ירם היהו המומלאו, תבל ביושב ויבב, נחבות ימחאו חב, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, וימים במישרים, ינאי נאי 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 ינאי נאי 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 ינאי נאי נאי ינאי נאי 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 היי לה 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 היי לה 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 ינאי נאי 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 ינאי לה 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 לה. We're in the bottom half of page 262. Adonai Malach Yugazu Amim.
משה ויהרון וכהניו ושמואל בקוראי שמו קוראים אל אדוני והוא יענם בעמוד הענן ידבר עליהם שמעו עדותיו וחוק נתן למו אדוני אלוהינו אתה עניתם אל נושא היית להם ונויקם על עלילותם רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לקודשו כי קדוש אדוני אלוהינו מזמור לדוד הבו לאדוני בני אלים הבו לאדוני כבוד ויוזיי הבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בחדרת קודש קול אדוני על המים אל הכבוד ירים אדוני על המים רחבים קול אדוני בכוח חיי קול אדוני בהדר קול אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את עזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסריון כמו בן ראה ממאי קול אדוני חוטב לי אבות אשכול אדוני יכיל מבא יכיל אדוני מבא קדש קול אדוני יכל אלי אלון ויחשוף יערות ובהיכלו לא אומר כבודי אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לימו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום נאי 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 הלא נאי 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 הלא נאי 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 אנא בכוח איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, ינננאי פני שבת, ונננאי נקבלה, איי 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 לך דודי, ינננאי לקראת כלה, איי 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 פני שבת נקבלה, שמו וזכו בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד לשמו תפארת ולתהילה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת נקבלה, לקראת שבת לחול ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נעשוך סוף מעשה במחשבה תחילה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת נקבלה, מקדש מלכים מלוכה ומצאים מתוך אהבך, רב לך שבביעמק הבך והוא יחמול עלייך חמלה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת נקבלה, התנערי מיחפקו מלבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי בורית הלחמי כובו נפשי גהלה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת נקבלה,
Torah, ki va'orech kumiyori, ori shiv daberi kavod Adonai, alayich nikla, ay lecha dodi, ay likrat kala, ay penei Shabbat, ay nekabela. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה התמי, בך יחסו אני ימי ונבנתה, הראתי לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, והיו למשיסה, שעשייך ברחקו כל מבעלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתנה וכלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפוצי בית אדוני, תעריצי על ידיש, בהמפצי ונשמחה ונגילה לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Everybody, ילי נא נאי נאי, נאי נא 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 נאי, ילי לי לי. Lai na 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 nai, nai na nai nai, lai na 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 nai, nai na nai, hey la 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 nai nai, lai nai nai, na na nai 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 nai, hey yai lai nai na na nai, nai na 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 na, hey yai lecha dodi, likrat kala, penei Shabbat. Nekabela. Wherever you are, I hope you have the most incredible, uplifting, spiritual Shabbat Bereishit, a Shabbat to think about what is it that you can start anew, what is it that you can start afresh. I hope that the weather is as glorious as it was over Sukkot. I hope everybody has an incredible Shabbat and an incredible week. Shabbat Shalom.